Je n'ai jamais su exactement à quel moment tout a commencé à se fissurer. Peut-être que ce fut ce soir d'hiver où la maison semblait trop silencieuse, où les rires de mon fils n'arrivaient plus à combler le vide entre nous. Peut-être que la trahison s'était glissée bien avant, dans ces détails insignifiants que l'on choisit d'ignorer par amour, par lâcheté, ou simplement par peur de voir. J'aimais Claire d'un amour calme, solide, presque naïf. Elle était la lumière de mes matins, la certitude de mes jours. Et quand elle m'a annoncé qu'elle était enceinte, j'ai cru que la vie, enfin, me souriait. J'avais 40 ans, un travail stable, une maison à la campagne, et ce rire dans sa voix qui disait « On y est, Adrien, c'est à nous maintenant ». Je l'ai cru, de toutes mes forces. Les mois ont passé, rythmés par les échos d'un cœur minuscule sur un écran noir et blanc, par les rendez-vous médicaux, les listes de prénoms. Je me souviens du premier cri, de la chaleur du petit corps contre ma poitrine, de cette sensation presque animale de possession et de gratitude mêlée. Il s'appelait Léo, mon fils, mon tout, et j'aurais donné ma vie pour lui sans hésiter. C'était simple, c'était pur, et c'est cette simplicité-là que j'ai perdue. Je n'ai jamais douté. Pourquoi l'aurais-je fait? Il m'appelait papa avec cette voix claire qui suffisait à justifier le monde entier. Mais un jour, tout s'est détraqué, pas d'un coup, lentement, comme une corde qui cède sous un poids qu'elle n'avait pas vu venir. Je me souviens d'un dîner, un banal dîner de famille. Mon frère Julien était là, comme souvent. Julien, le cadet, le brillant, celui que tout le monde admirait. Il arrivait toujours en retard, toujours un peu trop sûr de lui, avec ce sourire qui faisait plier les gens. Il s'est jeté dans ses bras, a ri, a tiré sur sa barbe. Et Julien, lui, avait cette tendresse étrange, presque instinctive, trop naturelle, trop familière. Ce soir-là, quelque chose m'a traversé, fugitif, ridicule. Mais je l'ai senti, une dissonance, un fil tendu dans l'air. Les jours suivants, j'ai essayé de chasser cette idée. C'était absurde. Julien et Claire se connaissaient depuis toujours. Ils s'étaient entendus, comme souvent entre membres d'une même famille. J'étais celui qui voyait le mal partout. J'ai voulu me convaincre que tout allait bien. Mais le doute, une fois semé, grandit comme une mauvaise herbe. Il pousse dans les silences, dans les regards qui s'attardent un peu trop, dans les gestes anodins. Claire a sursauté en me voyant. Julien, lui, s'est contenté de sourire, ce sourire nerveux que je connaissais trop bien. Rien ne s'est dit. Mais tout s'est su. Les semaines suivantes, je n'ai plus dormi. J'écoutais la respiration de Claire dans le noir, cette respiration tranquille d'une femme qui n'a plus rien à prouver. Parfois, j'avais envie de la secouer, de lui hurler ce que je ressentais, mais je me taisais. Le silence était devenu ma prison. Et Léo, lui, grandissait. Son rire m'atteignait comme une gifle. Il était innocent. Et c'est ce qui rendait tout insupportable. Un soir, alors qu'il dormait, je me suis approché de lui. La lumière de la veilleuse dessinait des ombres sur ses joues. J'ai caressé ses cheveux et pour la première fois j'ai douté. Pas de lui, non. De moi. Était-ce possible d'aimer un enfant qui, peut-être, ne portait pas mon sang? J'ai reculé, pris de vertige. Et c'est là que la folie a commencé. Un matin, sans prévenir, j'ai pris rendez-vous pour un test de paternité. Je me sentais sale, coupable, mais incapable de faire autrement. J'ai prélevé en cachette un peu de salive de Léo sur une cuillère et la mienne. J'ai glissé l'enveloppe dans la boîte aux lettres, puis j'ai attendu. Des jours, des semaines. Chaque sonnerie de téléphone, chaque mail me faisait sursauter. Et puis la lettre est arrivée. Un courrier banal, une feuille pliée en deux, des mots froids, incompatibilité génétique, probabilité de paternité, 0%. J'ai relu la phrase 10 fois. Peut être sans. Je n'ai rien compris au début. Mon esprit refusait. Et puis j'ai vu, en bas, cette mention, test comparatif suggéré avec un membre apparenté de premier degré, frère, père. Et là,
Tout s'est effondré. Je crois que j'ai hurlé. Ou peut-être pas. Peut-être que je suis simplement resté là, dans la cuisine, le papier entre les doigts, incapable de respirer. Le monde s'est vidé de son sens. Le tic-tac de l'horloge, la lumière sur les murs, tout semblait étranger. Claire est rentrée un peu plus tard. Elle m'a trouvé assis, le regard perdu. Elle a compris avant même que je parle. Ses lèvres ont tremblé. J'ai tendu la feuille. Elle n'a rien dit. Rien. Juste ce silence. Ce silence qui était pire que tout. J'ai demandé « C'est lui ?» Elle n'a pas répondu. J'ai insisté. 1 fois, 2 fois. Et enfin, elle a fermé les yeux. Une larme a glissé. Et là j'ai su. Je me suis levé, lentement. J'ai senti la colère monter. Pas celle qui brûle, mais celle qui glace. J'ai regardé la femme que j'aimais et j'ai compris qu'il n'y avait plus rien à sauver. Depuis quand? Elle a murmuré. Depuis avant. Ces 2 mots. 2 mots qui m'ont tué. Avant. Avant quoi? Avant nous? Avant Léo? J'avais peur. Pas d'elle. De moi. Je ne me souviens plus de la suite avec clarté. Des heures se sont écoulées. Des jours peu. Être. J'ai erré dans la maison comme un fantôme. Julien m'a appelé plusieurs fois. Je ne répondais pas. Jusqu'à ce qu'il vienne. Il a osé venir. Quand je l'ai vu sur le seuil, j'ai compris que je n'avais jamais vraiment connu mon frère. Il n'a pas cherché à se défendre. Son regard disait tout. De la honte, être, ou de la peur, mais pas du regret. Pas assez. J'ai voulu lui sauter dessus, le frapper, hurler, mais quelque chose en moi s'est figé. La haine ne suffisait plus. Il m'a dit « Je n'ai jamais voulu que ça arrive ». Et j'ai ri. Un rire amer, creux, sans son. Mais c'est arrivé. Il a baissé la tête. Et moi, j'ai senti que je n'avais plus de frère, plus de famille, plus rien. Les semaines suivantes furent floues. Claire est partie. Pas tout de suite, non. Elle a tenté de rester, de parler, de m'expliquer. Mais il n'y a rien à expliquer à celui qu'on a détruit. Léo, lui, continuait de venir vers moi, me dire « Papa ». Et moi, je répondais, parce que je ne pouvais pas lui faire payer les fautes des autres. Il n'avait rien demandé. Rien. Pourtant, chaque fois que je croisais son regard, je voyais Julien, son sourire, ses yeux, cette façon de pencher la tête. Tout. Je l'aimais et je le détestais. Un soir, je suis allé dans sa chambre. Il dormait, paisible. J'ai pris sa main, minuscule, et j'ai murmuré « Je suis désolé, mon fils, parce que, malgré tout, il restait le mien. Pas par le sang, mais par l'amour, par les souvenirs. Mais cet amour-là n'avait plus d'espace pour vivre. Il était contaminé, déformé par le mensonge. Alors j'ai compris que je devais partir. Je suis parti au petit matin, sans bruit, pendant que la maison dormait encore. Le ciel était pâle, couvert d'un voile de brume, et j'ai laissé derrière moi tout ce que j'avais cru éternel. La tasse de café de Claire sur la table, les dessins de Léo accrochés au frigo, les rires d'autrefois qui flottaient encore dans les murs. J'ai marché longtemps, sans but, avec cette sensation que chaque pas m'éloignait d'un mensonge, mais aussi de la seule vie que j'avais connue. Le vent était froid, coupant, et je me suis demandé si un jour, je pourrais encore ressentir autre chose que ce vide. J'étais vivant, oui, mais quelque chose en moi était mort. Définitivement. 2. Julien a essayé de me retrouver. Il a laissé des messages, m'a écrit des lettres, comme s'il espérait que le sang puisse tout pardonner. Mais le sang, justement, c'était ce qui nous séparait désormais. J'ai brûlé ces mots sans les lire. J'ai effacé sa voix avant qu'elle n'atteigne mon cœur. Parfois, la nuit, je repensais à notre enfance. 2 frères jouant dans le jardin, inséparables, partageant tout. Et je me demandais à quel moment il avait cessé d'être mon frère pour devenir celui qui m'avait pris ma vie. Il n'y a pas de réponse à ça. Il n'y a que le silence, épais, poisseux, celui qui s'installe quand plus rien n'a de sens. 3. Les jours ont glissé les uns après les autres, sans relief. J'ai loué un petit appartement en bord de mer, un endroit oublié.
où le vent recouvre tout. Parfois, je restais des heures face à l'océan, à regarder les vagues se briser avec cette régularité qui me rassurait. J'y voyais quelque chose de juste. La mer prend, la mer rend, mais jamais sans prix. C'est là que j'ai compris que la douleur ne disparaît pas. Elle change de forme. Elle devient une habitude, une manière de respirer, sans prévenir. Elle a frappé doucement, comme si elle avait peur que le bruit me fasse fuir. Non pas parce que je ne l'aimais plus, mais parce que je ne pouvais plus aimer avec le même cœur. Tout était souillé. Elle est restée là, un moment, dans le couloir, tremblante. Puis elle est partie, emportant avec elle la dernière lueur de ce que nous avions été. 5. Je crois que c'est cette nuit-là que j'ai compris que ma vie ne reprendrait jamais. Le lendemain, je suis allé au port. L'aube se levait lentement, peignant le ciel d'un gris triste. Je me suis assis sur le bord du quai, le regard perdu dans le ressac. Dans ma poche, il restait la petite voiture rouge de Léo, celle qu'il m'avait donnée en disant « Tiens, papa, c'est pour quand je serai grand ». J'ai souri, un sourire fatigué, et j'ai laissé la voiture glisser dans l'eau. Elle a flotté quelques secondes, puis a coulé, doucement, comme tout le reste. Et quand le soleil s'est levé, je n'étais plus là.